Duw holl a lleog a holl gariadus. Gweddïwn arnat trwy Crist ar iachawr. I'r rhai sy'n dioddef o coronavirus COVID-19 neu ei ganlyniadau yng Nghymru ac ar draws y byd. Gweddïwn hefyd dros bawb sy'n estyn allan at yr rhai sy'n galaru am golli bob person sydd wedi marw o ganlyniad i ddal y clefyd. Rhowch ddoethineb i lunwyr polisi, sgil i gweithwyr gofal iechyd proffesiynol ac ymchwilwyr, cysur i bawb mewn trallod, ac ymdeimlad o dawelwch i ni gyd yn y dyddiau hyn o ansicrwydd. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein Harglwydd, a iachawdd y sal, a cysurodd yn anghennus, ac yn dangos trosurir tuag at y brig, a chariad at yr rhai na ddangoswyd cariad tuag atynt. Amen.